Good evening. This is VOX TV, and you're welcome to our news bulletin for this hour. I am Austin Ayeni. First, the headlines. Federal High Court in Abuja adjourned suit filed by Senator Natasha Uduaghan against the Senate President Godswill Akpabio. Suspected ritualist kills a middle-aged man in Benin City. Plus, bus driver decry excessive taxation in Benin City. Now, the news in detail. Federal High Court sitting in Abuja today has adjourned the suit filed by the embattled Kogi lawmaker, Senator Natasha Uduaghan. The adjournment followed the motion moved by the counsel to Akpabio, Kehinde Ogunwumiju, to enable them harmonize all the processes. Our correspondent Ijeoma One has a complete report. At the resumed sitting today, the counsel to the first, second, and third defendants told the court that they had not been served. Counsel to Natasha, Michael Noma, SAN, informed the court that all parties has been served, adding that affidavits of service were before the court. The counsel to the third defendant, Godswill Akpabio, Kehinde Ogunwumiju, prayed the court for an adjournment for all processes to be harmonized. Other counsel supported the move, stressing that it would facilitate accelerated hearing at the next adjourned date. The presiding judge adjourned the suit. Senator Natasha had earlier approached the Federal High Court seeking an order to restrain the Senate Committee on Ethics and Privilege of the Senate for investigating her. The court subsequently granted the order. Service of processes is very important because it's only when parties are properly served I can study the cases and know how to respond. So the judge have acted that all the relevant processes should be exchanged by the parties so that everybody will be in a better position to respond. And it will also give the court a good ground, you know, to look at the matter. We are strange. The court has no such right. We've been very law-abiding institution, the Senate. We must answer to the call of the court. That's why we're here. But it is trite to say that the internal affairs of the National Assembly cannot be entertained by court. It's only after, if not done in line with the law, that the court can come in. But we are acting in line with our rules and Order 66, Order 66 Rule 8 of the Standing Order of the Senate empowers the Senate to extend the suspension as long as they deem fit. However, the Senate on Thursday suspended her for 6 months after it considered the reports of the committee. One Ijeoma reporting for VOS TV News. Moving on, the family of late Lawrence Edobo are crying for justice over the gruesome murder of the deceased in Benin City by suspected ritualists. The deceased was beheaded on Friday last week while returning from a social function in Benin City. Our correspondent Jude Aweke takes the story from here. The victim, 44-year-old Lawrence Edobo, was said to have been beheaded on Friday morning around 1 a.m. while returning from a burial social event held at the junction of his streets in Evbotubu area of Benin City. His lifeless body was discovered in the middle of the road around 3 a.m. My sister-in-law rushed down because I live adjacent. That's my house here. My younger ones and the rest, they stays here. That I should call my brother. Has been killed. Oh. It's like he's the one there. So that is how we rushed out. Getting to the scene, I met my brother killed in a pool of blood, and his head was not there. That was when I shouted. So it will be another kind after 1. They were coming from, you people saw one burial at a bus stop there. So they went to the burial eve. Okay. So it was when he was coming from the burial eve, this thing happened. Where you for see this human head? The suspect was nabbed in a nearby street by vigilante operatives while he was trying to escape with the head of the deceased wrapped in a bag. They draw me come back, they start to dey beat me. I even ask them wetin happen, wetin I do. They provide this thing come outside. As they come provide am, wetin you come carry am? No, people hold me since, so I no go. Now you come carry the human head. No, no, I no carry. Where you for see this human head? I no know. You no know. Na for here just now dem say make I hold am like this. Na for here dem say make you hold am like this. Eh? Na for here. The bereaved family of the late Lawrence are crying for justice over the weight and gruesome murder of their brother. The boy has not yet confessed to that effect, so we don't want the case to be, you know, swept under the carpet. From Evbotubu station, they took him to state CID. So they are still on the case. They are still investigating. They asked us to come again on Monday. I want to beg the government to please help us. We need justice for Lawrence Edobo. The killing of Lawrence is one in too many cases of insecurity bedeviling Edo State lately, with residents now sleeping with an eye closed. Jude Aweke, reporting for VOS TV News, Benin. In a different development, motorists in Benin City have expressed outrage over the multiple and exorbitant taxation imposed on them by tax collectors and motor park thugs. Our correspondent Ijeoma One reports that the motorists also called on government to take urgent intervention. Here is her complete report. Bus drivers in Benin City today raised serious concern over excessive taxation imposed on them by tax collectors and thugs, popularly known as Agbero, in various parks in Benin City. In an interview with our news crew, some of the bus drivers lamented their plight, pointing out that they have suffered undue exploitation in the hands of tax collectors and thugs. They said the situation has significantly affected their operations as they now struggle to keep their operation afloat. So our problem here now, take your time. Almost after 2 now, abi to 2, abi to after 1. Second trip now we dey try to load now. Since morning. Na we wey obey, obedient children, na we dey suffer am. 1,600 since morning. See wetin I don buy ticket comot, I don buy fuel. See wetin remain for my hand. Na 2,000 naira, no call am 1,600. 2,000 naira for a day. So wetin dey really purge us for here be say we wey obey now, na we dey suffer am. Those who dey run inside Ring Road, even front of the park, dem go carry. Na dem dey enjoy the work when we suppose to dey enjoy. All those ones, most of them no even dey buy ticket. Na inside Ring Road na im dey purge us now. Make una abeg, make e help us talk to them. Make dem leave, make dem come inside Central Park. Make all dey all work for inside Central Park. Na that one be my own wey I wan talk. The respondents disclosed that they pay as much as 1,600 naira daily for the taxation, which comes in multiple ways, describing the situation as overwhelming. What we are paying here, we pay 1,600 every day. So they say those ones outside there now, they pay 800. But the thing that is surprising me mostly is those ones who obey the government come to the park where government build. Those ones, they are finding it difficult. They appealed for the government's intervention in order to sustain their livelihood. They say when chukuchuku too many for blind man soup, we go know say no be meat again, because we don cry, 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 we no see anybody cry to. Na government na im say no inside Ring Road. Now people wey dey go inside Ring Road go dey carry passenger, they go load from there. We wey dey get, wey dey Central Park, at least as government build this Central Park, e suppose to make law against am, because in another state, as government don build Central Park, no motor no fly for that area wey be say e go penetrate, because say make the park dey exist. But now, this one no be like that. That inside Ring Road, inside Ring Road, e dey kill this very Central Park. Make dem do something about am, make government help us, so that make this place dey secure. Anybody when e dey go inside Ring Road, dem go hold am. That one go reach government take dey pay, that one go reach, that one go still dey generate revenue for government. Because we wey dey here now, we wey be say we obey government, we no be fool. You understand me now? So please, make una help us beg government, make e abeg. This place we dey suffer well well. We get wife and children for house. We get school fee wey we dey pay for our children, but many of them now, because of this place here now, many no get motor again. Who dey drive for person, many dem no fit balance because of say no passenger. So abeg, una help us talk to government, make e help us inside Ring Road, make dem find way to stop am, so that make this place, this Central Park, make e dey move for us. Last week, we just hear the announcement na from radio, sister radio. Na we hear say dem don reduce ticket for Central Park from 1,600 to 800. We come dey jubilate. Could you believe me say e no reach 48 hours, dem revise am back to 1,600. Okay, I doubt whether e even reach that 48. Dem return am back to, and the thing dey go all over the place, say dem don reduce the thing, and dem no reduce am. Could you believe me say we no dey go pass two trip here, two trip? People wey dey run outside inside Ring Road, dem dey go all up to 10 trip a day, and some of them no dey even buy this ticket, and dem dey even pay LASED and what, dem dey buy ticket 800. Dem work pass us. We wey we dey here, we no dey work, we no dey see work. We no dey see work. We go pay 1,600 now. When we reach, the government say make we no dey go inside Ring Road. Dem dey allow some people enter there. Dem dey enter inside Ring Road, dey go load there. So now, we dey abeg, make una let this message go straight to governor direct. We believe say this thing wey dey happen so, e no know. E no know anything about it. And we don find out say that money wey we dey pay here na only 200 naira na im the state government dey get out of it. 200 naira, the rest union go just share am. So make governor come to our aid o. This thing don tire us. If not, we go lock this gate here one day. We no go work again. They just put us here like say na inside cage you dey. They come dey make us. Why? Oni Ijoma reporting for VOS TV News. Now to the world of politics. Former Kaduna State Governor Nasir El-Rufai has tendered his resignation from the All Progressive Congress to defect to the Social Democratic Party, SDP. Ijeoma One again takes the story from here. In his resignation letter submitted to the APC board in Kaduna North Local Government Area, El-Rufai expressed his dissatisfaction with the party's leadership. He accused the APC of straying from the progressive ideas upon which it was founded. El-Rufai further revealed that, despite raising concern regarding the party's direction over the past 2 years, there was no effort made by the leadership to address these issues, leading to his decision to leave. The move comes after the series of political meetings with influential figures, including former Vice President Atiku Abubakar and former President Muhammadu Buhari. In January 2025, the national chairman of the SDP, Shehu Gabam, confirmed decision with El-Rufai, highlighting the party's willingness to engage with key political figures to strengthen Nigeria democracy. One Ijeoma reporting for VOS TV News. That is the size of our news bulletin for this hour. But before we go, another look at our major stories. Federal High Court has adjourned the suit filed by Senator Natasha Uduaghan against the Senate President Godswill Akpabio. We also brought you the report that a suspected ritualist killed a middle-aged man in Benin City. And finally, we brought you the report that bus drivers in Benin City have decried exorbitant taxation. On behalf of our production crew, I am Austin Ayeni. Do enjoy the rest of your evening.